Þessar leiðbeiningar þær eru fyrir nemendur sem að eru að fara að framkvæma nafnlaust jafningamat í Canvas. Og ég er hér sem nemandi sem er að fara að gefa jafningamat og þá fer ég undir verkefni þar sem að ég skilaði upphaflega verkefninu. Finn verkefni sem umræðir sem er núna þetta verkefni hér. Smell á það alveg eins og þegar ég var að fara að skila. Og þá sé ég hérna uppi í hægra horninu, þar sé ég núna með bendilinn, hvenær verkefni var skilað, þetta er svona upplýsingar um skil, mín eigin skil, það er þetta hlaða niður orginalskjalinu sem að ég skilaði inn, þannig að þetta er allt sem tengist mér, meðan að hérna fyrir neðan þá sé ég það búið útluta til mín verkefnum frá þremur samnemendum sem eru nafnlausir, því þetta er nafnlaust mat. Og þá get ég byrjað einfallega á að velja fyrsta þar, smella hann. Þá er ég komin inn á endurgefasvæðið í Canvas, sem er viðbót sem heitir SpeedGrader. Og hérna hef ég upplýsingar um það sem ég er að fara að meta. Og hérna sé ég til dæmis hérna uppi, minnst þar megin, nafnlausnotandi, þannig að ég sé ekki nafn á þeim aðila sem ég er að fara að meta. Og þetta er verkefnið sem að ég er að fara með þannig að ég get downloadað hér að það er engin ástæða til þess ekki nema einhverju þykir bara hreinlega þægilega að downloada og skoða á öðrum skjá inni í þessu tilfelli í Word þá þetta getur maður halaði niður en það sem maður er að fara að gera er að maður sér hérna til ástu hérna getur maður að skoða verkefnið þegar það sendur skoðendugjöf hérna er sína matskvarði Og hérna að bæta við athugasemd. Hérna gerð svona ráð fyrir svona heildar athugasemd. Matskvarði er mismöndi hvort sé ég bóði, kennari setja það inn og ef það er matskvarði að þá er hann notaður til að velja réttarriti sem að maður tölu lýsandi fyrir verkefnið og það er það sem að býr síðan einhverna til. En ég byrja alltaf á því þegar ég kem inn í þetta umhverju að velja að skoða endurgjöf. Og hérna sé ég verkefnið og auðvitað ef þið vilja hafa, sást, ef þetta er alveg nafnlaust, þá má raunar ekki nafn nemenda koma fram í verkefninu. Og hérna til dæmis ekki nafn nemenda. Og en auðvitað geta sumir kannski sett nafnið sitt inn í heitið á skjalinu eða inn í skjali. Þannig að þetta er bara ákvörðun og skilaboð sem að þið fá frá kennara. En eðlilegast auðvitað sé bara nafnlaust á alla kanta. Hérna erum við með, já, nafnlaust notandi, ég hérna geti lesið verkefnið og nú ætla ég að byrja að fara að lesa yfir og þá næ ég mér hérna í sína matskvarða og sjá, ég get ekki dregið hann til, það er svolítið galli get dregið hann til niðri, segja svona í þess áttina þannig að, svolítið galli að get ekki Í kennara nemendaviðmótinu þá getum við dregið þetta til en ekki í nemendaviðmótinu. Það er þá allan að byrja maður að lesa og hérna er fyrsta sem kemur eitthvað titilinn og hérna eru lýsingar virkilega góðu, grípandi, lýsi vel innihaldi, freka góður þannig að maður lesa svona hvert reit fyrir sig, hvað þið verið að segja. Og hvað segir þessi titill mér? Hann segir að þetta sé samfélagsmiðlastefnur, þetta eru og svo svona meir sér undirtillið eftir sem á að fjallum. Þannig að maður velti fyrir sér, er þetta eitthvað sem virkilega gott? Eða, þannig allan mjög lýsandi. Það spurningum þetta ófleira mikilvægt. Það samt mjög lýsandi, þetta gengur þá, þannig að ég myndi haka hér við. Og síðan fer maður að skoðar inngangin og það er alltaf Það er ætlast til að fjalla hvernig hann ábyggjast upp, þannig að meðlega sigur hann og velur svo koll og kolli. Og svo þegar maður er búinn, að þá smellir maður á hérna vista athugasemd hérna niðri. Það er mjög mikilvægt að gera það. Því að ef maður klikkar á því, að þá tínir maður öllu sem var settin hér. Og maður getur líka, ef maður vil segja eitthvað til viðbótar, eins og hérna, að þú vilt kannski segja það má ekki sleppa
og fleira mikilvægt. Þá geturðu hana sagt, já, skrifa athugasemd hér og svo koll að kolli. En allavega, þannig að ef ég ætla að vistu það, þá myndi ég breyta núna hérna á vistu athugasemd, en ég ætla ekki að gera það, af því að þetta er ekki eitthvað sem á að geymast. Smelli aftur hérna bara á X í hann uppi við lokamaskvarðanum og svo myndi ég fara hér að gefa heildar umsjón. Og það sem að gera sérna, ég get ekki sýnt að því ég er að nota hérna svæði frá nefnanda og þessi umsjón geymist sem maður getur ekki tekið að nót, er að þú sérð umsjón að koma inn og nafnið þeir undir. En nefnandi sem fær þetta, hann fær að frá nafnlausum notanda. Það er svolítið ruglandi, manni finnst, sér hver skrifa þetta, af því maður sér sjálfur nafnið sitt, en það er ekki svo leys. Nafnlausinnotandinn, eða sá sem þú ert að fara með verkefni frá, hann sér bara athugasemdina og hún er frá okkur nafnlausum maðurna. Þannig að þetta er nafnlaust alla leið. Einu munurinn sem virkilega er, það er þetta nafnleysi, maður sér ekki nafnið á þeim sem maður er að fara með þetta, og svo er líka hann að því sem ég munun, þá er ég að tala um munin á þegar maður er að gera jafningjamat undir nafni. Þá hefur maður nefnilega fullt af svona verkfærum hérna, hérna uppi, tólum, til að króta inn á skjalið. Ef við viljum segja eitthvað núna og ég vil benda á að laga þetta, þá get ég ekki. Ég er verið að setja það inn í, sem athugasemd, inn í matskvarðan eða hérna í heildarumsögnuna. Vegna þess að endurgjöfatólin sem er yfirleitt í boði henni uppi þegar maður veit að endurgjöf að þau eru föst við þann aðila sem er að gefa það, þannig að nafni mitt myndi alltaf koma fram frá hverju hann væri og að því þetta er nafnlaust að þá bara hafi þeir tekið það ákvörðun eða ég myndi þeir ekki forrita þannig að verði bara nafnlaust, þeir skrifa, það bara kemur að þeir bara vantar, maður getur ekki notað sem er galli. En allavega svona virkar þetta. Og svo þegar maður er búinn, nú ætla ég bara að ef við erum búinn hérna, auðvitað mun eftir að vista, ég er bara búinn að gera maskvaran, þá er ég bara búinn. Og svo ef ég færi núna aftur undir verkefni, myndi skoða mig, þá myndi koma svona hakvið að ég væri búinn. Þannig að séum maður þegar uppröfnaverki, þá því það að verkefni er ekki búið, þegar maður er búinn að meta, þá kemur svona hakvið. Og svo bara myndir maður velja næsta og koll og kolli. Já, kannski í framhald af þessu að ef maður vil skoða eigin skil, þá skoða maður hérna upplýsingar um skil. Og ef það væri búið að meta eitthvað hjá mér, þá myndi ég geta skoða það hér.